Déif nom anere setzt sech duerch an d'Temperature wäerte weider an d'Luucht klammen. Schéine gudden Owend beim Wieder. An der Nuecht an och haut war de Wand nawell staark ënnerwee, do goufe Spëtzte vu bis zu 57 Kilometer an der Stonn gemooss, dat zu Bartreng, an 56 Kilometer an der Stonn goufen zu Stengefort, Uewerkuer an zu Eschduerf gemooss. An deene leschten Deeg war et zum Gléck naass, do koumen och nawell e puer Liter zesummen. Am Norde vum Land waren 40 Liter Reen de Meter Carré, am Guttland waren et der bis zu 45 Liter an am Süde vum Land goufen 20 bis 30 Liter Reen De Meter Carré gemooss. An der Moyenne kommen an engem Mount Mäerz bis zu 57 Liter Reen den Meter Carré zesummen. An déi gutt Noriicht ass, et geet dann och naass virun. Bis e Sonnde kënnen do nach 15 bis 30 Liter zesumme kommen a bis e Mëttwoch kënnen eventuell nach bis zu 50 Liter Reen den Meter Carré zesumme kommen. An der Nuecht geet dann och schonn naass virun, do wäert et deels kräfteg reenen. D'Wolleken déi wäerten och dominéieren, d'Stären déi kréien et definitiv schwéier gemaach. D'Temperature ginn erof bis op 8 Grad zu Wolz, 8 Grad och an der Stad an 10 Grad zu Schengen. Muer de Moie starte mer variabel an den Dag eran, gréisstendeels wäerten d'Wolleken dominéieren. Och do wäert et ëmmer erëm kräfteg reenen, déi eng oder aner Oplockerung ass méiglech an nomëttes geet et dann gro a naass virun. Do wäert et esou richteg onbestänneg sinn, bei Temperaturen, déi an engem mëlle Beräich leien, 10 Grad zu Waasserbëlleg, 11 Grad zu Schengen, 9 Grad an der Stad an 7 Grad zu Ëlwen. De Wand, deen ass muer mat stiermesche Béi ënnerwee, mat bis zu 80 Kilometer an der Stonn sinn do méiglech aus Südwesten, also do gutt oppasse wann der ënnerwee sidd. De Weekend ass an zwee gedeelt. E Samschde wäert guer net esou onfrëndlech sinn, do erwaart eis gréisstendeels e frëndleche Wiessel aus Sonn a kompakte Wolleken. Déi eng oder aner Schauer ass awer net auszeschléissen, bei Temperature ronderëm 6 Grad. E Sonnde wäerten d'Wolleken dann op en Neits dominéieren, bei Maximaltemperature vun 12 Grad. An den Ufank vun der neier Woch, de Méinden an en Dënschde, geet mat Abrëllswieder virun, do ass bësse vun allem dobäi an d'Temperature wäerten e Méinde bis op mëll 16 Grad klammen. En Dënschden Leien se nach bei Maximalwäerter vun 11 Grad. Merci fir d'Nolauschteren, Iech e ganz schéinen Owend a wann der wëllt, bis muer. Some would call me mad, but I work it.